Malawi Today. Kwachitika nkhani zosiyanasiyana mtsiku la lero, ndipo ife tikupasirani zina mwa nkhani zikuluzikulu zimene zachitika zochititsa chidwi mdziko muno. Nkhani yoyambirira imene yachitika mdziko muno ndiyoti mphenzi yapha anthu atatu a banja limodzi kwa Alipenga m'boma la Dowa. Mkulu wa chipatala cha Mponera a Owen Chipewa ati ngozi yachitika lero pamene anthuwa anali pa nyumba yawo. Iwo ati malemuwa ndi mayi Maria Joseph pamodzi ndi ana awo awiri, Sikalioti Petro ndi Jere Petro, ndipo afa atamenyedwa ndi mphenzi pomwe kumawaza mvula kuderali. Achipewa ati mmodzi mwa anawa amugoneka pa chipatala cha Mponera kamba kakuvulala, ndipo pakadali pano akulandira thandizo la chipatala. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene yachitika m'boma la Dowa kuti anthu atatu amenewa amwalira, kuphatikizaponso mmodzi amene wavulala ali ku chipatala ali mwakayakaya ndipo sakupeza bwino kumeneko. Izi ndi zina mwa zithunzi zoonesa anthu ali pamalo a ngozi ndipo akuperekeza matupi a anthu amenewa ku chipatala. Nkhani yomvetsa chisoni ndiyo zizirisa nkhongono imene yachitika m'boma la Dowa makamaka kumponera kumeneko. Nde zimenezi ndi zimene tayamba nazo makamaka madzulo ano. Tipite ku nkhani ina imene tikufuna tizikutenso madzulo ano ya mwa nkhani zikuluzikulu zimene zachitika. Ndipo mu nkhani yathu yachiwiri ikutitengera ku bungwe lija malitchula kuti la Genet, Girls Empowerment Network. Ilo lati iunikenso chigamulo cha khoti choti mnyamata wa zaka 19 akakhale ku ndende zaka zisanu atagwiririra mtsikana wa zaka zinayi 4 mdera la mfumu yaikulu Mavuere ku Mchinji. Achanda Chirwa omwe ndi mkulu woyendesa ntchito yotchedwa Empowerment for Equality wauza Wireless ya Times kuti iwo ngati bungwe ndi okhumudwa ndipo apita kukamang'ala ku bwalo la Supreme Court. Apita kukamang'ala ku bwalo la Supreme Court ngati sipakhala kusintha kulikonse pa chigamulochi. Lachitatu, bwalo la milandu loyendayenda Mobile Court pa Chingerezi linapereka chigamulochi kwa Amike Mpale chomwe ati amafuna kuti amafuna ena kuti atengerepo phunziro. Ntchitoyi yomwe ikutengera mabwalo a milandu ku midzi ikuchitika ndi thandizo la Christian Aid kudzera ku ntchito yotchedwa Gender Justice. Ndipo nkhani yachiwiri ndi imeneyo kuti bungwe limene likuti likamang'ala ku Supreme Court makamaka pa mlandu wa mnyamata uja amene anagwiririra mtsikana wa zaka 4 kumachita kunena kuti iyeyo ali ndi zaka 19 zakubadwa. Nkhani zoti ukamva ndizija amati kambanga mwala. Nkumazifunsa kuti kodi anthu akupangiranji zimenezi kapena nkukhwima ngati zili zilakolako. Tinene kuti atsikana amasaizi yawo anthu amene wasamawaona. Nde ilo lanena kuti silimnyengerera mkulu ameneyi ngati bwalo lingagamule zachibwanabwana ameneyi amutengera ku Supreme Court ndipo akuyenera kuti akalandire chilango cha mnanu ndithu chilango chenicheni. Tili pa nkhani yomwe yogwiririra tilowe m'mayiko akunja kumene kaswiri wosewera mpira wakale wa Arsenal Thomas Partey akuzengedwanso milandu yomweyi ina iwiri yogwiririra. Izi zikudza kaswiri uyu atazengedwa milandu yogwiririra amayi awiri ndi kuchitira chipongwe mayi wina chaka chatha. Partey yomwe ndi wa zaka 32 tsopano akuimbidwa milandu ya chiwerewere yokwana 7. Kaswiri wa mpirayo akaonekera ku bwalo laling'ono la milandu la Westminster pa 13 March chaka chino ku bwalo kuti bwalo likamve mbali yake. Anthu ambiri akulongosola kunena kuti amaplayer ambiri akunja amakumana ndi milandu ngati imeneyi chifukwa chosalidwa zijamati racism
kusiyana kwa khungu. Pate yemwe ndi wa mdziko la Ghana anayikana milandu yonseyi yomwe ankazengedwa mwezi wa Septemba chaka chatha pa bwalo laling'ono la Southwark Crown ndipo anapasidwa belo. Zina ukamva tanena kale kuti kambanga mwala nkhani zikuchitika kunjaku zosiyanasiyana. Tipakamba nkhani ya mnyamata ogwiririra kumalawi kuno ndipo kunjaku nsonkhani zina zimene zikuyendayenda msiku la lero ndi zomwezo zogwiririra. Nde tipite ku nkhani yathu yachinayi. Tipite ku nkhani imene yamanga nthenje ndipo ni nkhani yathu yosiriza madzulo ano ndiyonena kuti Peter Mutharika wayika malamulo okhwima kwambiri pakayendedwe ka nduna mdziko muno. Iye wanena kuti nduna zisamangoyenda mwachisawawa. Izi zadza pamene pali madando ochuluka kwambiri kuchokera kuboma makamaka pa nkhani zimene zikudandaulidwa zoononga ndalama kukayendedwe komanso kumafuta agalimoto. Mu kalata imene yalembedwa pa 11 February ndi Chief Secretary kapena nene kuti mlembi wamkulu mu office ya President ndi Cabinet Justin Saidi anena kuti a President ali okhumudwa kwambiri malingana ndi kukwera kwa chiwerengero kapena kuti kukwera kwa maulendo amene ma ministers akumayenda mdziko muno. Ndipo iwowa anena kuti ngati boma likuyang'ana kwambiri pa zimenezi, mneneri wa mu office ya President ndi Cabinet Focus Maganga asimikiza za nkhani. Malinga ndi chikalatachi akuti nduna komanso achiwiri kwa nduna alamulidwa kuti aziyenda ulendo umodzi wokha pa mwezi. Kuphatikiza pamenepo akuti nduna ikafuna kuti ikayendere zinthu zofunikira kwambiri pakuyenera kuti a President Professor Arthur Peter Mutharika azisimikiza zoti nduna imene ikuyenera ipitedi kumalo amene yauzidwa kuti ipite ikagwire ntchito. Ndithu mkulukuta moyo sanabwere mosewera iyayi, mkulukuta moyo wabwera movuta kwambiri. Nkhani imene wayika kwa nduna sikuti zizingozungulira ndi magalimoto akavuta mmuzimo. Ayi, apa magalimoto amene ajasitiziaona mmene akuyendera padakali pano aziyenda kamodzi pa mwezi ndiponso ngati pali zinthu zofunikira zenizeni. Nkhani zikulu zimene tinabwera nazo madzulo ano ndi zimenezo zimene zina mwaza zimene zachitika mdziko muno komanso maiko akunja. Ngati mwasangalasidwa ndi nkhani zimenezi komanso video imeneyi, tangopangani subscribe, tapangani like, tapangani share. Koposaposa timakupemphani kuti mupange comment tikambirane zambiri mmenemo kuti maganizo anu pa zomwe apanga President komanso zija zimene takambirana za chimphenzi chimene chapha anthu atatu kudowa ndi zogwiririra nkhani ziwiri zambiri. Mutha kupanga comment mmenemo tikambirane nkhani imeneyi. Kufikira nthawi ina ife tingoti mwakuma nonse zikomo.